Kat idto pa si Juan sa subait Jordan, hay nag-abot si Jesus halin sa Nazaret, nga banwa it Galilea, ag nagpabautismo imaw kay Juan. Pagkabautismo kana, nagbutwa imaw, ag nakita nana nga nagbukas ro langit, ag nagapanaog kana ro Espiritu Santo, nga kahit sura it sa lampati. May naghambag dayon halin sa langit, Ikaw ro akon nga palangga nga unga, nalipay gid ako it duro kimo. Pagkatapos, hay ginpaadto gagi si Jesus it Espiritu Santo sa disyerto. Ito imaw nagtiner sa sugod it 40 diyas, ag gintinentarimaw ni Satanas. May mga mabangis nga sapat sa ratong lugar, pero hindi ni para imaw it mga anghel. Pagkapriso kay Juan, hay nag-adto si Jesus sa probinsya it Galilea, ag nagwali imaw it mayad nga balita nga halin sa Dios. Bisan si inimaw mag-adto, nagahambag imaw sa mga tawo. Ro oras nga gintayan it Dios ay nag-abot yun, nga ro mga tawo hay pwede yun nga ikatapoy sa mga sinakpan it Dios. Maghinulsoy ag magtalikod kamo sa inyong mga saga, ag magpati sa mayad nga balita.